aphi Farm IB along jasemet pherangke amei kepha labang ke kopine isi asong pen kepha lapu kali. Dak abang ke song chipupe, adhorom chipupe pen pensi dak pini ke Karbi ma Karbi pu amen pensi jasemet ke pherangke amei phalo. Lapen amei kepha nangkok athe abang lahelo, Sarthe Phangcho alongle Chiri 21 alongle abang aron re pen cheraidet pu labangso alongle alam chethanlo pulo tangte pini Karbi Anglong adangpi abang ke kachinine abang ke avelo. Konat adim ma pu abang ke charju tahai seta Sarthe Phangcho alam lo pulo tangte kopi alam lo pu abang ke jok kachinilo labang ke longle alam ke. Lasi jasemet pet Sarthe Phangcho alongle alam chethan damlo pulo tangte pini jasemet kedamtang atomo pensi nangchengpo. Labangso alam ke nangkecheng jasemet abang ke lake 1986, ningkan 1986 aningkan pensi nangcheng. Labangso alongle jasemet pet ke ahokpet ahemphu ke inut inglong aso Sangma Sangpo si chepahemphulo, lapen labangso alongle along non ke kedobom aron re pen kacherai atum jasemet ke Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan, lapen non abang ke dak don sirkep ke leroklo rokom, mohet nelitum dak ARO office pen kevang abangphu atum aphan kachingkidun ateng pulo tangte don sirkep abang ke leroklo. Seta ahokpet abang ke Paramananda Bhagat si dak ke alongle abang ke kechengsi abang ke dak cherailo. Lasi alanglitum dak longle nangkacherai abang ke, ha nangkecheng abang ke ahokpet ke dak le nangkedo nangkecheng kali. Alanglitum ke dak hala nangkecheng ta laso dak Golai pu laso Kopri akung lapu, halapu alongle alongsi alanglitum ke kedo. Pen halapu alom alanglitum aphan eviction nangklemlo. Athe dak ta aron re pensi kedo. Si hadak pen nangbe amatsi dotap dophu lapu adim aklong pu chiribom chiribomlo amatsi lam non labangso Chiri 21 alongle along dak ke ingram ai si do, pine katiki lapuson ta avedet amatsi dak theklonglo amatsi alanglitum abang laso ale cho-enlo. Nelitum aphan dak kedo kethak adim nangpektha lapen nelitum tikipo lapen kopima kelong abang ke chethak nang pu abangsi ahemphu aphan pakroilo amatsi dothip. Aphi asangma sangho atum abang dak dodelo, along prek cheterekpo pulo, dak Phangcho sangho pen ke jirpolo, amatsi alanglitum si longle chepachoilo, laso longle kechepachoi ta dak ARO office pen Mondol SK atum vang pame pun peme rat thekprong alo aron kedo-an pechoklim pensi alo ta chepajirlo, longle ta chepajirlo, choklimlo. Laso aphi abang ke la non kedo eviction mate katharle pu abang ke kopi apotlo pulo tangte hong pensi kevang lapen dak ke komatne alongle along aron re pensi kedo. Si aron re pensi kedo pulo tangte lake Karbi Anglong aso ke kalilo. Lake theklor alamlo. Voiphit ta dak kedo abarim bo ta hok un-elo. Lasi arvi pen le lang, ar-e pen le lang seta Karbi Anglong arlo kedo longji lapen vote kejok longji aron abang ke avepinlo lake. Nahok pen le lang seta. Lasi nelitum ahin pen kekroi abang lahelo, dak pen katharle pu abang lake, dak Phelangpi pen kali, Karbi Anglong pensi katharle pu abangsi pini Karbi Anglong Autonomous Council kepangdak nangpo. Lasi Karbi Anglong pen angtan chujeng batjir seta Karbi Anglong pen angtan si ahem arit kedo nangpo. Karbi Anglong arlo ke kalidet nangpo. Lasi vote kejok ajakong pen kechenglok, hem rit kachikim dak ke asim sap amatsi dak Karbi Anglong arlo ke avedet nangpo. Lasi mohet ta chingkidunlo, dak circle office along klembangphu atum aphanta. Dak non don sirkep bak leroklo pusi pu, lasi la don sirkep along akesar pen kechenglok ha non aso asu bang ko-an ma kedo amen amun ke pini tok pemesi laso angthek abang ke rat along klang nang lapen nelitum Karbi Anglong arat aphan chethan long nang. Lahai hai helo amen lo, laso abangphu abangphi atum abang ke nahok le ahem ri chikimji aphan le vang setame chak chedet nangpo pu abang ta chethan long nang. Lahelo pini katharli atum aphan nelitum ahin pen akemang ke. Step thomkep sose labangso Karbi alongle, komane aphangcho hem alongle ke-endet pu abang kali, kithidet pu kali, jasemet abang ke Karbi alongle si kithi Karbi alongle si kacherai bor-i pu halaso isi aningpung pensi Karbi Anglong angkangpi pen rat thurpaklo, Karbi chepathe, Karbi kachesong, party song dhorom chipupepin pensi arjap nangji pu halabangso kachesong pen pini kechengsi ilitum angthek kachetheklong, kehai angthek kachetheklong pulo tangte halabangso la non pini eviction keklem kechundet halabanglo. Lapen halaso along ma jasemet abangke kejok van lapu ta kalilang, lapen le kechok dedi pu ta kalilang, puvoiphit pusitame Karbi Anglong along song hamphang do-an, komane kachesong nangkelidun un-e atum ta dolo, komane nangkedunde atum ta dolo, komane ke nangkasorsa dun atum an dolo sitame halaso abangke alanglitum ning chirui dopo pu ta halabang nelitum thelo lapen alanglitum an chorolo. Lapen anpar tangte Karbi Anglong along prekjam asong along hamphang along keklem, rat chari asong along keklem abangphu aphi do-an aphan tame lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum an sitame nelitum ahin pen abang isi akero abang pilo. Lasi sitame ilitum ke pini alanglitum eviction klemdetlo, chorolo alanglitum aphan. Pini eviction klemdetlo, chorolo, lapen archo ta archolo, lapen pathe ta pathelo. Sitame penap penapdik pen keklem kedam nanglang dopiklang, hala jongsi keklemkle angthek theklong pulote itum ke jonglipo, ningjelipo, kether ma ketherji, kopi ma karbokji, kachiningje meme henono kachipu halabangke chipu nangkokpo. Athe pini ilitum lang nang pulo tangte, non pini dak Sarthe Phangcho alongle along abangke laso aphan det ke ningkan 30 isi pen abangke therak meme. Katherak meme abangke pini Karbi Anglong along non jongsi longle langlang pulote angkangpi pen ke Karbi Anglong aphan ke pini longle nangcherai thiplo. Pini dak lang nang pune Vothatlangso along ke pini Vothatlangso ke hap phusar phisar ni pen alun lam do-et alongsi pini Vothatlangso ke pini Karbi Anglong kali pu nang pu nang nangchengtanglo. Pini ke Phelangpi along ta pini departmental along, alongle mukha along apirthe pen cherai jap hala puson dotanglo. Lasi ahokpet ke la non edonvet alongle apharman si ilitum kehaitang ningkan ko-an tong ne sitame halaso abang pat la edonvet ajoine eviction kapachun-ik thedet ke hala ke isi pen ke therak ta meme, ingring ta meme. Sitame punon punon ta chundetlo, halason thotsi non dak lang nang pule Sarthe Phangcho ahet adung het tame hadak Sitaram Pal pu do, hala ke Chandra Singh Dera, mate Chandra Dera alongle hala dak chirikep sose, halabangso alongle alangli dak Sitaram Pal tame cherai bor-idet. Dolang ladak labangke, la non Sarthe Phangcho alongle adung hetlo. Hala dak hetsi Sitaram Pal pu do, hala Chandra Dera alongle hala daksi cherai bor-idetlo. Lasi laso abang ta tongsokot pen ke alanglitum abang eviction abang klemserak nangpo, athe lake Karbi alongle vek. Lapen kachesong abang ingtontelo. Lapen anparta la Sarthe Phangcho alongle pen jongsi itum aphrang damchet lang pule dak la Jiriso along ta do, Langmepi kedam tovar akung. Hala dak ta departmental land, hala dak ta soil alongle do, hala dak ta angtan pen keche kebe aso atumsi hadak ta halaso alongle along cherai bor-idet penang anadang ajam hadak dokok lasi, hala tame eviction abang non mat klemserak nangpo, athe aron ri pen si ladak kedo. Halason thotsi pini non lang nang pulo tangte dak Phelangpi Tharve Hidi adunglo, dak la hospital adunglo, hala dak het tame dak dak Kheroni Girls School alongle do. Hala Girls School alongle along kacherai bor-idet abang ta hala tongsokot pen eviction klemserak nangpo. Ilitum pini lang nang pulo tangte Karbi atum kedo kethak adimlo pulo tangte Karbi pule jong hes. Ilitum ke non ahokpet abangke Karbi atum cheparoka athai nahok ta ave. Jat ahin ta ilun alam pen chenglok pirthe longle phelang jakong horang nahok ta ilitum cheparoka athai ave tame Karbi atum kachesorsa kachejong. Non bisar alam laso along Karbi chepathe nang pu labangso kachesong along. Halabangso kachesong along kalili kalanglang ma komane ke methang jongjong ale phan tangho. Komane ke ha kaprek asong kesengji tangho. Ha komane ke tangka endet tangho. Ha latum ke bang methang jongjong ale phansi kachesong prekjam lapuson kachesong kachiputot hala kacharbok halaso abang ta penang do. Lasi halaso abangke nelitum kaike ta pubomlo. Pini ilitum lang nang pulote laso kachesong angthun dokok ajoinesi pini Sarthe Phangcho alongle ningkan 30 pen ke-un-e angdeng ta pini laso angdeng nangchundetlo pen pini alanglitum dak Phangcho hemlo mate inut Karbi atumsi halabangso alongle abangke pini chelonglo. Kangbo tang alongle si chelonglo. Apotsi hala abangke itum lang nang pulote isi pen abangke ning aronglo. Halason thotsi ilitum pini jonghele jongjong ale phan putame pini angdeng ta theklongbomlo. Pini jonghele komane tangka endet, jonghele pini komane party mehang kapathekji, song amehang kate meme henono, jonghele ningje puvoiphit tame jasemet kachesong angdeng ke theklongbomlo. Lasi hala kaningje kiput nai pudun tot kaningje tot aning kachepaheno atum an tame alanglitum ta ning chirui donoi pusi nelitum choningri kangtunglo. Ning aklong pen alangtum mane ning chirui do-ikra halabangso kachesong along jongsi ilitum along konane kechokche kelele dokok pulo tangte nangpakengnoi, vangnoi, alak nang-arjapnoi, alanglitum klem rapet dam rapet pen bidi sore sonsuri do-an tame chethan chimum pensi keklem kedam kapangdang-ik pon-e aphan ta nelitum chovar chol tovar cholang-ikpo. Lasi kechengsi kehai angthek ke lalo, lasi angthek abang theklong lason thotsi Karbi Anglong angkangpi ta kachesong lapen ining klarsap pen jongsi kachesong pulotangte ki-un-edetji ason ke thangnat ta nelitum along ave, lapen unvekji, lapen chunvekji, lapen kevangji lang arni abang na Karbi Anglong arat ta ansose si halabangso isi atomon keme nangkejabi aphan abang rat abangke thurpo lapen nangbarpo pusi ning thelo, lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council atum tame isi ning chirui do pen pini asonthotsi kevangji lang arni ta Karbi aphan ansose Karbi aman apeng kapadoji aphan, Karbi arahi, Karbi amahang kapaklarji aphan ke alanglitum kengkam chejorponpo pusi nelitum ahin pen ning thelo. Choklo. Ante. Pini jasemet nangtum aphan nangchophap ateng pen nangtum kevang apot nelitum puthot neli ahin pen sitame nangchoro parpiklo. Si jasemet pet nelitum pen pini labangso Sarthe Phangcho alongle mate amenang apharman laso alongle kachelonglok abangke nelitum sitame ning chingsamlo. Lapen pini Karbi Anglong alongri arlo badu a-Karbi non amenang apharman kachehang along kechundet mate chepalonglok thek abangke lake ilitum ta, ilitum amenang apharman kachepalongdunpo ason pen ilitum ta chemathalo. Pini Sarthe Phangcho pu kali, kaprek kaprek amonit jongsi lapuson do pulotangte alanglitum akemang mate alanglitum labangso apharman kachehang along sitame ilitum apharman kachelong ateng labangke. Athema ilitum Karbi pusi itum kachipulo. Karbi pulotangte ilitum ke lake cheplang athai bipinlo. Ilitum Karbi kur pho-an abangke lake ning isipet kedo nangji mate la do thek nangpo pu labangso athepi si ilitum matha thepi nang apotsi labang ilitum tame pini arni abangke isi angdeng akachesong mate rat asik angtong abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council. La non Tebok Terai alom alamlo, dak Phelangpi alongsi non dak akisung alamlo. Non Sarthe Phangcho alongle asonthot pini non lang nang pulote dak la Sitaram Pal Chandra Singh Dera alongle ta cherai bor-idetlo. Pini dak la Kheroni Girls School alongle dong cherai bor-idetlo. Departmental and Soil Conservation alongle hala dak cherai bor-idetlo. Sonthotsi dak ilitum along theklong ex VDC chairman akehai dak la Dhonsing Dera. Dhonsing Dera alongle tame ladak la Phelangpi krongthom alonglo, la Daily Bazar la Phelangpi ahithi along mat ke, ladak mata hadak kaprek prek akeche atum si dak longle abang cherai bor-idetlo. Pu halaso abangsi ahokpet abang court pen ta case kehai-etlo. Hadak court pen a-case chedan-et kehaitanglo tame non anta halatum aphan kephlungji kethurji aphan ke non athangna ta angring abang avelang amatsi bangsi non ladak ta cherai bor-idetlo. Lasi halaso along kala kadokave jokjak la non akisung angdeng angdeng do-an abang ilitum abang chethanlo si halaso abang ke Team Karbi Anglong atum abang jasemet pet council kachari atum abang tongsokot pen laso abang klemserak nangpo. Athe jongsi ilitum ke kachesong angdeng abang dengpon bompo. Non ili jasemet hala aphrang kachesong angdeng hala sonthot angdeng si non niphai isi hini ke Hanjanglangso along itum nini apharman chesongpo, lapen det niphai kep pen kre-isi abang ke Den Arong chesongpo, lapen pho throk abang ke Howraghat along chesongpo, lapen lapusonsi Manja along tame itum niphai ingkoi along chesongpo, lapusonsi itum kachesong ke angdeng lasi dambompo. Lasi rat kacheparju, rat kachepater amei abang lapusi dam-ik bompo, lasi tongsokot ladak tong laso akisung pen pini kejok along hala kejok arni abang ke ansi akisung alam kachethan along pen avarsai along puthot rat aphan abang ke laso abangsi pachinilo lapen Team Karbi Anglong lapen jasemet council kachari atum aphanta laso abangsi aphong aphong so choningri pon thule thotlo. Hala.